mai kaja la nga ai, anhte hpe hti n dang ai chyeju ni hpe shani shagu aten shagu, sakan shagu, nayi shagu jaw ya ai Karai rai nga ai. Madu Karai Kasang wa e anhte nang wa chyeju hpe shakawn ga ai. Anhte ndai zawn ai chyeju hpe shakawn ai shaloi, mu mada lu ai ja gumhpraw arung arai ni a matu sha anhte chyeju shakawn ai ni n rai u ga, anhte n mu lu timung hkam la lu ai shaman chyeju law law nga ai hpe myit dum nna, nang wa hpe chyeju shakawn lu ai ni shabyin shatai la ya rit. Anhte aten shagu hta chyu lu ai nbung hpe mung anhte n mu lu ai re rai timung, dai nbung a majaw anhte hkam ja lam hpe lu taw nga ai, anhte asak hkrung lu nga ai hpe mung anhte myit dum nna, nang wa hpe chyeju shakawn ai ni shabyin shatai la ya rit. Grau na gaw anhte dai ni ndai zawn ai na, chyeju dum poi ngu na anhte galaw lu ai chyeju hpe anhte chyeju shakawn ga ai. Ndai zawn ai na, chyeju dum poi aten hta sha nang wa hpe chyeju shakawn ai ni n rai u ga, aten tup, laning mi tup aten shagu, sak hkrung ai aten shagu hta nang wa hpe chyeju shakawn ai kashu kasha ni shabyin shatai la ya rit, ngu na anhte aja wa hpyi ga ai re. Madu Karai Kasang wa e, dai ni anhte nang wa hpang de sak jaw da ai ndai ja gumhpraw alu hpe mung nang wa hkap la ya rit. Dai hta grau nna ndai ja gumhpraw alu hta sha n-ga, anhte a myit masin aten ahkying, shagu gunghka hpe mung anhte ap nawng ai shaloi, nang wa anhte hpe shaging shadan la nna hkap la ya rit, ngu nna anhte hpe tsawra n chyen ai Madu Yesu Hkristu mying nsang hpe gang let, ndai shagu gunghka hpe nang wa hpang de ap nawng daw jau ga ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju Karai Kasang jaw, shi hte seng ai mung anhte ap ya. Amen. Ndai aten hta gaw, anhte a tsawra ai kashu kasha ni, Sunday school jawng ma ni a Karai Kasang hpe shakawn ai ahkying aten rai na hku re, sara sarama ni hku na woi awn let ma hku re. ကဲ ဆရာမျိုးစော ဆရာမျိုးကြခေါ်သူ ငါခေါ်သူ ခေါ်သူနာရှော နာကပါ ကဲကပါလံ ကပါလံက ကဲဒီရဲ မင်းသားနောက်ဆုံးမှလား။ ဟုတ်တယ် နောက်ဆုံးလား။ နောက်ဆုံး နောက်ဆုံးဝယ်ဝယ် ကဲလဲ နင်းဘော နင်းဘောရှောင်း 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 ရှောင်းလာရတယ်။ ငါတန်တယ်နော်။ Ngai shawng hpang ga teng. Zau hun seng nsa, jaw zau hun seng na malai ya. Ndai gaw hkai nu re, shamying ai lam amyu myu, n-gawng kaw hpa nga gaw ngu. Ndai sha yang hpum sa wa, n-gun lapyin lu jat wa, reng ai lusha, reng ai lusha ta mung lawm, hkum sai tsawm htap n shayawm, katsing jahkraw yawng maren mu dik ai gaw hka lung ten, law law hkai yang akyu nga, gat lawk hta mung mai shabra, grai chyeju wa sai. Ndai gaw majap re, shi a nsam tsit hkyeng, tsit hkyeng manu mung grai reng, kaji tim, kaji tim mung jap jap, ma ni sha yang grai hkrap, majap sha, majap sha na nden ja, sai rawt ana makawp sa, nau sha yang gaw n mai, shat kan ana machyi na tai, dut yang, dut yang su hkrai, dut yang, dut yang su hkrai yawng tu, shi a namchyim gaw nau mu, chyeju wa sai. Nawkyu si, ndai gaw nawkyu si re, shamying ai lam loi li shai, naw taw si mu, naw tu si mu tsun kajai, shapre amyu hpan ta lawm, shan sha ai hte hpa n yawm, nawkyu si lu kaja mu, shat mai hkum hkra mai shadu, shi a namchyim dwi sa sa, u shan wa shan hte mai bang, hkam ja lam hte htuk manu, chyeju wa sai. Ngai gaw lamu si re. Jason re. Ndai gaw, ngai shut ai shut ni. Ndai gaw lamu si re. N mu yang kadai n nga, shara, n mu yang kadai n nga, shara shagu yawng hkai sha, n-gun rawng lusha lamu si, lu la ai gaw energy, salum a matu grai nan hkrak, n myin ai sha yang kan chyat chyat, lamu hpun hpe wa mai yaw, dumsu nga ni hpe mai jaw, chyeju wa sai. Ndai gaw shanam re, shap mai ngu ai hpan, shanam ngu ai hpan n law, namhpun rawng ai kaw majaw, Ji woi ni kaw na jai lang, jahtawng htu shagu ndai bang, shap mai shagu hta mung lawm, n mu ai ngu nang hkum nawn, hkalung kaw na nan sha ra, kung yang gaw manu grai nga, hkai sha yang mung gade nyam, dut sha yang mung joi jang hte hkrak, chyeju shakawn let, shanam hpe hkai lu hkai sha nga ga law. Ndai gaw lui di si re, Sam mung ni gaw mak chyawk si, Myen ga hku gaw lingmaw ti, shinggyim masha yawng e ra, gat e du yang ndai shawng gara, Hkrisma aten du yang wa, lui di si sha yang she ai nga, kabai kau na hpa n lawm, ahpyi du hkra akyu lawm, kasi ga de hkai sha yang, lui di si magam grau awng dang. Chyeju kaba. Chyinghkrang re, ndai gaw. Ndai gaw chyinghkrang re, alap gaw pa sit sit, ahpun gaw kadun htit, katse sha yang mu dik ai, hpak jaw jaw sha pyi n law ai, kangau kabaw si pa pa ai, nai hte mung shadu sha na, chyinghkrang sha yang hkam kaja, myi man nsan tsawm na, chyeju kaba sai. Dai gaw shaба si ai. Okay. Dai gaw shaba si rai si, shaba amyu hpan grai law, bai ting bai yawng hta, bagawp, anhte shamai, jat nshawng, sumwang hkam mu hkai sha ga, shamai mari n ra sa, dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn let hkai lu hkai sha ga. Ndai gaw mam re ai, ngai ya yi de yu mada, aja zawn rai hpa wa ta, shi a mying gaw mam rai sai, dindin mayoi masen tsawm ai, shi hpe htu yang n-gu tai, lusha madung nan rai ndai, mashu dusat a matu ahkyak lusha grai nan mu, u hpa papa mung kabaw, hkaw sin hkaw soi mai galaw, shi a akyu shagawp n ma, Karai a chyeju shakawn ga, chyeju kaba sai. Ndai gaw gumshu re, gumshu ngu ai amyu hpan, kawa zawn mung kanoi san, du ai namchying shi hta rawng, shadu dat jang dumdwi tawng, shara n ra sha ai kadai n nga, waloi dumsu ni du hkra, Chyan ye ngu ai mying gunghkawng, nau sha lai jang hpyen mu tai, jit di ai na mai byin ai. Ndai gaw, nai hpaw re, nai hpaw hpan law law nga, nai rawng, nai rawng, nai la, nai sit, nai ka, shaloi de gaw nai naw nai, shat mai ntsin mu dik ai, tut hkai matsing ji wa ni, shat mai kanu ngu shamying, namlap matsun, matsun du hkra sha, ai n hkut yang yu kraw kaya, bum i na gaw nai kau mu, pa ga na mung manu lung, Texas bu ni mung hkai sha ga law. Ndai gaw wa hkum si re, kumwa ginra hkan nna shamying ai lam amyu myu nga, shap mai kaba mai shatai, wa hkum si lu mu dik ai. Ushan wa shan hte kayau, poi shingra hkan shap mai pau, si hkalung hpe yawng e ra, gat e dut yang ndai shawng ma, hpan wa Karai hpe chyeju shakawn let hkai lu hkai sha nga ga law. Ndai gaw Bahkrisih re, shara shagu, mai hkai sha, bum ga, layang ga, n ging hka, shara shagu ndai bang, mam man sha yang tsawm ding yang, si kaja mung shi nan tai, cancer salum ana hpe shamai, nsam nhtoi hkyen, hkyeng kabrim tsawm, vitamin, dai ni hte ginlawm. Chyeju kaba sai. Masum pik, tabing de loi nga hpa rai sai. Ndai gaw sanghpaw si re, sanghpaw si hpe yawng chye sha, English hku gaw papaya, ahpun hta noi si ginjup, lusha mai ai shaning tup, ramma ni yawng garai sharawng, papaya salat hte kanawn, sanghpaw si hpe jak hta kayau, lusha seng hkan htet she rau, aru alap si shatai, bum ai ana lu shamai, chyeju shakawn let, sanghpaw si hpe di sha ga. Yawng hpe ngwipyaw a lu ai. kabu gara chyeju shakawn ai poi hta kabu gara hkap tau la hku re. Anhte ya shawng kaw lu la da ai hte, anhte hpung masha ni grai tsawm htap ga mawn sumli ya hpe mu na re. Buga de gaw ya mam nnan, nlung nnan sha poi rai nga. Anhte Wunpawng buga de gaw nlung nnan sha poi hte chyeju shakawn ai hpe kapyawn na galaw ai. Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi gaw, chyeju dum let shi a man de shang u, shi a wang de, shi a chyinghka de shang u nga da. Shakawn Kungdawn 100 kaw rawng ai. Shi a chyeju hpe hkum malap. Chyeju dum ai myit rawng nga u, Hebre laika 12 kaji 29 rawng ai. Chyeju dum ai myit rawng nga u. Shi a chyeju hpe hkum malap kau, Shakawn Kungdawn 100 kaji 2 kaw rawng ai. Ehpesu, Thessaloni, 1 Thessaloni 5 kaji 18 gaw, lam shagu a matu chyeju dum mu, ndai gaw imperative mood command rai nga. Karai Kasang gaw amying re, Karai Kasang gaw chyeju dum na matu. Rai yang, ya ngai hku na kachyi mi shaleng mayu, ya sha anhte ramma ni san wa, ma ai san, nye a kasha rai nga, Sara Hkali a kasha san wa, John, ndai hpa kumla re i nga. Nanhte mau na re i, ndai chyeju dum poi i, nlung nan sha poi i, ngu na re. Dai ni Karai Kasang a mungga gaw, ya kadun tawk ndai gaw, phase 1, phase 2 hku na i, kachyi mi sang lang mayu ai re. Nlung nnan sha poi zawn rui na, chyeju shakawn ai gaw, anhte hkam la ai shaloi, htaw, Israela masha ni mayam tai ai kaw na, hpa n lu ai kaw na, shanhte madu tai wa, hkauna madu ni, sun madu ni tai wa ai, hkai lu hkai sha ni galaw wa ai, oh, yi hkauna ni galaw, rem lu rem sha ni galaw wa, sagu bainam ni lu wa, sumsu ni, sagu bainam ni hte rui na, i su su nga mu nga mai na, shu la lu na, grai lu su wa ai shaloi, Karai Kasang shadum ai. Nanhte Karai Kasang hpe hkum malap kau, Karai Kasang a chyeju hpe nanhte shakawn u, dum u nga shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 26 kaw matut nna Karai Kasang gaw, Hkanan mung de pyi grai n shang shi yang, Hkanan mung de shang wa yang, shanhte hpe hkyen lajang da shangun ai. Nanhte hkai lu hkai sha na re, rem lu rem sha na re, dai shaloi na a Karai Kasang Yehowa hpe nang hpe sali wunli hte nang hpe mungdan jaw na nang hpe shaman ya shaloi, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta nang hkai lu hkai sha, rem lu rem sha na, sutgan sut su nga mu nga mai na, nang nga pra wa na, dum nta ni gaw gap na lu su nga wa yang, nambat langai dum na matu gaw, Karai Kasang san da Htingnu shara de da. Tara Jahprang laika daw kaba 26 a rawng ai yaw, Tara Jahprang laika daw kaba 26 kaji 1, 4 kaji 10 gaw rawng ai. Tara Jahprang 26 kaji 1, 4 kaji 10 gaw, hkinjawng, nanhte a matu san da ai, Yehowa nanhte a matu san da ai shara, Htingnu de, chyeju dum ai hkungga ka hpe, ka kaw e, shawng nga ai asi, nsi nai si ni hpe, nai mam ni rai yang rai nna, chyinghkrang mi rai yang rai nna, dai hpe la sa nna, hkinjawng wa hpang de la sa nna, ap ra na re da. Hpa tsun na ta? Yin la na, ya Yehowa e, nang ngai hpe jaw ai yi hkauna na shawng myin ai nsi nai si, ngai la sa rit nngai law. Lata kabat ngai mung lam nang u ga ma dai ni? Ngu nna Karai Kasang Yehowa man de nang nawng let, na a Karai Kasang Yehowa hpe dingnyawm nawku na rai ndai da. Dai hpe hkinjawng wa gaw hpa di na ta nga, la nna hpa galaw i nga yang, Jaw Jau laika daw kaba 23, kaji 10 kaw na 20 hta, mam dan ai shaloi shawng dan la ai hkauling ni hpe hkinjawng wa hpang de la sa, yawng la sa na she, hkinjawng wa gaw Yehowa man e n wat hkungga di na, n wat na rai wa ai, n wat ai ngu gaw, moi anhte nat jaw prat hta, anhte hkinjawng dumsa ni hpe tsun ai i, Karai Kasang hpe anhte n lu la shi aten kaw na, anhte kaji kawa ni gaw hkungga nawng ai shaloi, n wat galaw ai shaloi, ntsa de vertical galaw ai, horizontal pai ahkra de shalai ai, ndai hku na hkungga nawng ai, yin la ai, Karai Kasang hpe yin la ai, ndai gaw nang jaw ai chyeju re, nang shaman da re, anhte hpa n hkai lu ai, anhte hkai sha hkai lu, kaja wa shabyin ai gaw nang re, nang she chyeju madu re, dai ni Jinghpaw ga gaw chyeju madu nga lang ai, chyeju madu nga ga si lang ai, chyeju shen ngu lai. Anhte yawng chyeju madu grai tai mayu law, ngai she galaw, ngai she hpang ai nga bawk, ngai kaw na hkawt i, arawng la gaw, credit la mayu, ngai she hpang da, ngai she galaw da, ngai she chyeju madu, nu ye, nu yen wa, nu chyeju madu, wa chyeju madu nga, kaja chyeju madu Karai Kasang she re. Karai Kasang na lui re. Dai majaw Yaku laika daw kaba 1 kaji 7 gaw, 11, 17 gaw, hkum tsup ra n rawng ai, kayin kaye ngu ai, hpa nan shut shai n nga ai, chyeju hkum sumhpa mahkra gaw, nhtoi hkum kaw na Karai Kasang na yu hkrat wa re na. Dai ni Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang gaw chyeju jaw, Karai Kasang gaw benefactor, benefactor ngu re. Shi gaw chyeju jaw ai wa, chyeju shen re. Anhte gaw beneficiary ngu ai, chyeju hkam la ai wa. Karai Kasang gaw alu shin, dana galaw ai wa, chyeju jaw ai wa. anhte gaw chyeju hkam la ai ni re ngu hpe dum na matu. Dai majaw shanhte hpe tsun ai, nang lu su nga mu nga ma wa shaloi, dum nta ni gaw gap wa shaloi, na a lata hte nang hpang, ga nang n galaw da gaw, nang hkam la na, nang lu su nga mu nga ma, nang lu su wa yang, nambat langai, gumrawng wa na ra ai ngu raw chye ai Karai Kasang. Hkum gumrawng. Nye a mara, nye a atsam hte galaw ai n re. Karai Kasang chyeju ahkaw ahkang jaw ai majaw sha lu la ngu hpe dum nna, chyeju hpe lu la shagu, chyeju madu hpe, chyeju madu hpang de, si shang sa wa na matu. Dai ni anhte gumhpraw grai lu wa yang, gumrawng wa, ngai kaw na gumhpraw lu wa yang, gumrawng wa na re. Nga mu nga mai wa yang. Dai majaw anhte gaw ndai sutgan lu wa magang, hpaji chye wa magang, arawng lu wa magang, rawt wa magang, tsaw wa magang, nyem wa ra ngu ga, Karai Kasang hpe she sharawt wa magang rai ra. Dai sutgan ja gumhpraw arawng aya mahkra gaw Karai Kasang kaw na re. Roma laika daw kaba 11 kaji 35, 36 gaw, arai yawng mayawng gaw shi kaw nna, all things are of him and through him and for him da. Shi kaw na re. Dai hpe anhte malap kau wa na, malap na matu Karai Kasang gaw n wat hkungga nawng ai, hkinjawng wa gaw n wat hkungga nawng nna Karai Kasang hpe nawng ai ngu gaw, wudang hpe kumla re, wudang hpe kumla. Madu Yesu Hkristu gaw shawng du nna, si hkam nna, bai hkrung rawt wa ai nli re, hkai mai kaw na lawm ai. Dai majaw, 1 Korinhtu laika 15 kaji 20 hta, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw ai ni hta na shawng si ai asi tai sai da. Yesu gaw bai si ai, si ai hkam ai kaw na bai hkrung rawt wa ai zawn, shawng si ai asi re nga. Dai ni, Chyum laika ma rawng ai i, mam nli hpe, nli gat ai wa gaw nli gat dat yang, mam ni tu wa ai, tsingdu mahkan tu wa ai, mam hte tsingdu rau tu wa ai, shaloi timung, mam dan la dan hta, mam hpe sha dan la nna, mam bum bum nna, htaw tinang a nta de woi mat wa ai. Bum ai ni hpe yawng, mam ni hpe yawng hpe tinang a nta de, sumsing nta de woi ai kumla, Madu Yesu gaw tsun da re. Amam hpe shi dan la na, shi bum da hpe mahkra shi shu la na, mam dum de dawk rai na re nga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw tsun shadum da langai gaw, ne re, anhte gaw mungkan ga kaw nga yang, masha a akyu jaw na matu, chyeju jaw ai, nsi nai si tai na matu, chyeju tai na matu, chyeju hpe lu la nna, chyeju bai tai ai ni, chyeju bai galaw ai ni tai na matu, chyeju hpe htawng madun ai tai na matu, tsun da re. Ndai nsi nai si gaw, tsi ndai langai ma n lawm ai. Ya mi sha anhte kawa la ni tsun ai gaw, tsi hkrai hkrai re. Tsi hkrai hkrai re. Chyinghkrang nga hpa baw, broccoli nga cancer fight nga, cancer hpe fight gaw re nga i, cancer hpe dang ai re nga tsun ai. Udi gaw hpa baw re, shara gaw hpa baw re nga, yawng tsi hkrai re. Dai ni anhte mungkan ga kaw nga yang, mungkan ga kaw, Karai Kasang a mungga kaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 3, kaji 9 kaw, nanhte gaw Karai Kasang a yi hkauna ni re da, sun ni re da. Anhte gaw hpa baw rai, Karai Kasang na yi sun hkauna ni re. Yi sun hkauna kaw na, mungkan ga na hkauna pa kaw Karai Kasang hkai tawn da ai. Shanam kun, majap, nau ya jap yang gaw n mai i. Majap rai kun, shanam rai kun, lama ma re. Hkai n mai. Dai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 3, kaji 9 kaw asan sha tsun da ai. Nanhte gaw Karai Kasang a yi hkauna, sun kaw na, hkai n mai ni re, sun hkauna ni re, da lang gaw, anhte chyawm gaw, da, Karai Kasang a yi hkauna hte Karai Kasang a wa hpang htingnu re, da, Karai Kasang a yi hkauna re. Chyeju hte dum ga, anhte kawa la ni, ndai ngai gaw shaba si re, ngai gaw chyinghkrang re, nga i, re, anhte gaw, ndai hkai n mai zawn nna, Hkristu zawn e shawng nnan si hkam na bai hkrung rawt wa, asi si na bai hkrung rawt wa zawn, shawng si ai asi zawn, anhte mung mungkan ga kaw Hkristu a marang e tu nga ai, shamai shatsai lu ai, jahkru shagat ya lu ai, chyeju tai ai, hpun hkai n mai ni, shaman chyeju tai ai ni, tai na matu shadum ai mung re. Karai Kasang gaw shi a mam hpe, shi hkai da hpe, shi a mam dum de shi woi wa la na, woi la na ngu hpe mung shi sakse jaw ai mung re. Dai majaw Thanksgiving hta galoi mung dum na gaw, anhte nan hkrung ai Karai Kasang a hkai li hkai n mai ni re. Masha hpe chyeju jaw ai ni she re lu, hkru shagat ai ni she re. Madu nan nan anhte hpe mahtau dum ai le, shi a mam dum de bai woi la na re ngu hpe mung dum na matu, lu na sha let, chyeju shakawn let sha n re sha, Karai Kasang a nhtoi, Madu mahtau dum na shaga la na nhtoi, mam bum, ma nai mam hkai li ni, hkai mai kaw na shu la mahkra hpe e, htingnu de woi wa na, hkinjawng agyi hpe ap ai zawn, hkinjawng agyi kaba ngu Yesu Hkristu nan, shi nan shi hte rau, anhte hpe ning ngai nga na matu, lajang da ai nhtoi kaba a matu, shakawn chyeju dum poi kaba nan nga nga ai ngu hpe mung dum na matu, anhte myit la ga, ngu mung gawn jaw mayu hku re. Dai gaw daw langai, daw lahkawng hku na gaw, anhte shakawn kungdawn 100 hpe hti shaloi mu na re, shi a man de mahkawn let shang mu, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga hpe chye mu, da. Anhte shi a masha ni rai nga ga ai da. Na gaw, Jinghpaw ga gaw, shakawn kungdawn 100 gaw, ndai possessive noun ngu rawng ai. Ndai hpa baw i, nye na, shi na nga, i, dai la, i, dai gaw anhte law malawng tsun ai re. Rai Karai Kasang a mungga gaw hpa baw nga, shi a man de, anhte shi a masha ni, shi a amyu ni, shi a udat na hpung masha ni, shi a chyeju chyinghka de, shi a wang de, shi a chyeju hpe dum nna, shi a mying nsang hpe shagraun, shakawn ga, shagrau ga nga, shi a nga re. Shi a chyeju nga. Dai hpe anhte yu shaloi, ndai shakawn kungdawn 100 hpe ngai hti mi shaleng mayu ai. Ya sha ngai sumla ngai gaw sa da, ya ngai Yerusalem jaw gaw n du ga shi. Yerusalem du ga ni nga sai. Yerusalem mare kaw na Htingnu kaba, ya kaba, Htingnu kaba gap da shara nga na re. Dai shara gaw moi na shara rai yang gaw, Shawlumon hkawhkam gap da ai htingra, Dawi hkyen na Shawlumon hkawhkam gap da ai Htingnu gaw n re. Dai Htingnu kaba dai hpe jahten kau na, makam kaba, amyu kaba ni kaput la nna, ndai ashe Ottoman Empire ngu ai prat hta, Karai Kasang hpe n chye ai Muslim masha ni zing madu la nna, dai ni dai shara kaw Htingnu shachyaw da ai. Chyum mungga hta dai Htingnu hta Madu Yesu bai du wa na nga tsun da. Dai hta hkungga nawng na mungga hta shi hpe shakawn na nga rawng, shakawn kungdawn hta e matut na anhte hti loi mu na re. Dai Htingnu ndai gade ahkyak ai i ngu shaloi, ya anhte, ndai shi a Htingnu hta, shi a chyeju hpe dum let shang ga nga loi, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum na hkungga hte nawng shang wa ai shaloi, anhte shingdu labau na chyinghka lam hpe ngai kachyi mi garam yu ai. Shawlumon hkawhkam gap ai Htingnu hta chyinghka kaba law law nga ai gaw, chyinghka masum gaw grai ahkyak ai re. Dai gaw, ahkyak dik ai chyinghka ngai gaw, Simpraw chyinghka re, Eastern Gate ngu re. Htaw gaw, Eastern Gate. Ya, gra gaw se, mu na re, Eastern Gate. Pat tawn da re. Dai n hpaw ai. Kajang hpaw da ra gaw rai nga ai. Dai chyinghka hku na Madu Yesu, dai shalam hku na Madu Yesu gaw lai kabye di wa sa ga sai. Yesu Hkristu mungkan ga de shi du wa le, shi hpe masha ni gaw hkawhkam hku na yin la ai rai timung, shi gaw hkawhkam hku n nga ai sha, shi gaw shi a mungdan hpe ya bai wa de na she re ngu tsun nna, shi gaw si hkam nna, Israela masha ni a matu mungdan hkawhkam up hkang ai wa zawn nna shi n galaw ai. Kumra jahpraw jawn nna, laknak kaba lang nna, gamu dip la hku n galaw ai sha, shi si hkam ai wa shaloi, Israela masha ni, a, nta gaw n byin sai, Yesu n re, Meshiya n re, anhte la nga ai Meshiya, madat da, n dat da ai ga sadi du na masha n rai sai, ningbaw anhte a hkawhkam n rai sai, ngu na Yesu hpe jen sat kau ai. Dai jen sat hkam na matu Yesu gaw, dai mare lam de, dai Simpraw chyinghka hku na shang wa rai nga ai. Simpraw chyinghka hku na Eastern Gate, Golden Gate ma ngu re, dai hku shang wa re. Dai hpe e, Zahkaria laika daw kaba 14 kaji 4 kaw, shang wa ten hta, Hoshana, anhte hpe hkye la rit, dik tup wa u ga, hkawhkam ngu na tau la re. Rai yang, Zahkaria laika daw kaba 14 kaji 4 kaw, dai shani hta Yerusalem a Simpraw maga na Tsanlun bum kaw e, da, Simpraw maga na Tsanlun bum kaw Yesu du wa na, kalang bai Simpraw chyinghka hku na shang wa na re nga tsun da nga. Tsanlun bum gaw Simpraw maga na shang na, ka-ang brang rai na, dai bum mungga na Yesu Hkristu gaw dai chyinghka hku shang wa na nga tsun da. Ndai Zahkaria laika re, Madu Yesu pyi naw grai n du shi ai ten kaw na ka da re. Rai yang gaw, ndai ga ndai hpe e, Israela mungdan hpe e, wa up hkang ai hkawhkam ni, Karai Kasang a ga madat ai majaw, Babilon a lahkak kaw Yerusalem Htingnu hpe la kau sai. Yerusalem hpe zing kau ai Htingnu hten mat wa re. Hten na Nehemi ni a prat hta kalang bai wa gaw gap na Htingnu hpe wa gaw gap da re. Dai Htingnu kaw gaw chyinghka 12 nga ai gaw, Simpraw chyinghka gaw masha lai shang ai chyinghka kaba re. Dingdung maga na chyinghka gaw hkungga nawng jau ai chyinghka kaba re. Grau na ndai masha lai shang wa na, Madu Yesu Hkristu nan mung, mungkan ga de du shaloi, shi nan dai chyinghka hku na Yerusalem mare de shang wa shaloi, Hoshana nga na marawn htau na masha hkalum mala shara dai hpe, gade dum a ta nga yang, Satan grai n ra ai. Ndai chyinghka hpe pat kau ra ai nna, dai majaw hpa galaw i nga yang, AD 1541 kaw yaw, mungga dik tup ai lam matsun ai ga re. AD 1541 kaw Ottoman Muslim hkawhkam rai nga ai, Empire hkawhkam kaba wa, Suleman wa, dai chyinghka hpe ya na zawn pat kau ai. Meshiya n du wa u ga, Meshiya n mai n shang wa lu u ga, n pat kau. Dai hpe scholar ni gaw dai hku ka da ai timung, scholar mungga hpe n hkam la ni jaw, n re, shanhte pat de she na re nga tsun na re. Rai timung, kaja gaw mungga hpe shingdang ai hkawhkam wa, hpung rawng ai hkawhkam wa, n shang u ga. Shi a hkungga, shi a chyeju hpe dum nna, shi a wang de, shi a chyinghka de shang u ga, nga rawng ai. I, Shakawn Kungdawn 24 gaw rawng na re. Shakawn Kungdawn 24 kaji 7, 8, 9, shahti u ga. Chyinghka ni e, na a chyinghka hpe hpaw dat u, na a chyinghka hpe hpaw u, hpung rawng ai hkawhkam wa shang u ga, hpung rawng ai hkawhkam wa shang wa u ga, nga tsun ai re. Dai hpe ma tsun da re. Rai yang gaw, ndai chyum mungga dik tup ai lam, dik tup ai lam, dai ni anhte a myit masin hta, Karai Kasang ngu ai hpe myit masin hta anhte n jashawn la lu na matu, chyeju dum ai hte Karai Kasang hpang de n shang wa lu hkra, pat shingdang da lam ni, hpa baw nga na kun n chye. Dai ni ndai Ezekiela laika daw kaba 4, kaji 1, 3, Madu Yesu, nambat langai lang pyi n du shi ai, nambat lahkawng lang hkum tsun shi, pyi n du shi kaw na ka da re. Ndai Yerusalem mare chyinghka hpe pat kau na lam, dai pat da chyinghka hpe hpaw malawng na kalang bai, Madu Yesu nan bai du shang wa na lam hpe ka da, Ezekiela 4 kaji 1, 3 hpe ngai hti na yaw. Dai hpang shi gaw chyoi pra ai shara, sumpraw de yawng ai chyinghka da, Eastern Gate, dai rai nga, Eastern Gate. Sumpraw de yawng ai chyinghka lam de ngai hpe nhtang wa shangun nna, dai chyinghka gaw la da nga ai, chyinghka gaw la da ai da, pat da ai, pat kau da ai. Kaja wa, AD 1541 gaw Muslim hkawhkam kaba, Ottoman Empire hkawhkam Suleman wa pat kau ai. Yesu n du du na nhten ngu le. Manu mana, nayi hkying 3 mi hta, mai 70, mai 90 hte pyen sa wa mawdawka hpe ngai n lu shingdang ai gaw, labya la seng n lu shingdang ai gaw. Karai Kasang a yaw shada hpe nang shingdang lu na n mai. Dai ni Karai Kasang shabyin mayu hpe, galaw mayu hpe, chyeju shabyin na matu, chyeju shadik na matu, shi jaw na matu, shi galaw na matu, shi lajang ai hpe anhte n du pat ai. Rai yang Madu Yesu n du wa na matu lajang ai. Madu Yesu du wa shaloi mung Yesu hpe sat ai. Yesu hpe n lu sat shi yang, ma kaji ni hpe sat ai, Yesu zawn re ma n tai wa u ga, asak lahkawng ning npu ma ni yawng jawm sat kau ni galaw ai, pat shingdang ai galaw ai. Yesu kaja du wa le mung shi hpe wudang kaw jen sat kau ai. Dai hpang htingnu nga ai shara Yerusalem mare hpe mung AD 70 ni gaw yawng atsa ai wai wan nat kau ya, Roman ni nat kau ya. Tsun mayu gaw Myen ni ga latsa lana yawng hpyaw kau ai. N nga hkra. Rai timung, hpa baw da yang, ndai Ezekiela 4, 1, 4 gaw, hpa baw rawng ai i nga yang, shaloi Yehowa gaw ndai chyinghka hpe la da nga na ra ai, dai hpe hpaw lu na n rai, masha mung dai hku shang lu na n rai, ra ya n shang lu ga rai nga su ga. Lani mi shang na n ten nga yaw. Madu Yesu dai hku shang wa na ra. Dai hpe tsun da ai. Dai wa chyawm gaw du na rai nga ai majaw, Yehowa a man e lu shang na matu, dai chyinghka lam e dung na ra ai, dai gaw Yesu re. Yesu gaw bai du wa na re. Dai majaw Zahkaria laika daw kaba 14 kaji 1, 4 gaw ma tsun da. Sumpraw hkran kaw na bum, tsanlun bum kaw shi yu wa hte rau kalang ta dai hku na shang wa na re. Dai hpe tsun da ai, dai ni, dai hpe n shang lu hkra, pat da, dai ni, anhte a myit masin kaw Yesu ngu ai hpe n shang wa lu hkra, Karai Kasang a chyeju hpe n mu wa hkra, Karai Kasang a chyeju de n du wa hkra, anhte a myit masin hpe chyinghka pat ya wa kadai zawn nawn ai? Satan re lu. Ezekiela, dai majaw ndai Roma laika daw kaba 1 kaji 20, 23 kaw rai na re. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw tsun da ai. Anhte a myit masin hpe, chyinghka hpe pat tawn da ai wa gaw, kadai ta nga yang, ndai Roma laika daw kaba 1 hpe ngai hti na yaw, ndai mungga htawn ai hte, hti hkying hku na mung rai wa na zawn gaw rai nga ai. Roma laika daw kaba 1, kaji 20, 23 gaw hpa baw rawng ai i nga yang, shanhte gaw Karai Kasang hpe chye chyang ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai hte maren, n shagrau n sha-a ma ai hte, shakawn kungdawn mung n rai ma ai, shanhte a myit mang ai lam gaw kaman lila sha rai mat ai rai nna, shanhte a myit masin gaw sin mak nga ai. Karai Kasang hpe chye mai, shakawn mai, hkam la mai ram sakse hte nga timung, dai ni Karai Kasang hpang de n du wa hkraw, Karai Kasang hpang de n sit shang wa hkra, anhte hpe pat shingdang da ya na zawn e, in the eastern gate hpe pat kau zawn, ya hku pat kau ai law yaw, pat kau ya ai. Rai timung, Madu Yesu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, e, shi gaw chyinghka re nga tsun ai. Dai ni mungkan ga na chyinghka ni pat timung, hpaw ai chyinghka langai mi nga ai. Madu Yesu ngu chyinghka re. Sumsing chyinghka hpe hpaw ai wa gaw mungkan ga na kaning re chyinghka hpe mung shi lu hpaw ai. Shi pat da yang shi kadai, kadai n mai hpaw ai. Shi hpaw yang kadai n lu pat ai. Dai hta nang shang na, sumsing sumsaw zaw lang ai wa mung ngai re, asak chyinghka mung ngai re, nga tsun ai. Yesu gaw, dai majaw ndai anhte, ndai Yawhan laika gaw, ndai Yawhan laika daw kaba 10 kaji 9 kaw na 10 kaw hti shaloi, ngai gaw chyinghka hku rai nga nngai. Ngai hpang, ngai hta shang ai wa gaw, hkye hkrang la hkrum na re da. Asak hkrung ai lai lu la na, shang wa pru ai hpe lu la na, ngai hte mahku mara lu na re. Chyeju lu la na nga tsun da. Lagut jaw gaw da, sat na hpya sha na matu shi du sa ai da. Asak jahkrung na matu du ai n re. Sagu ni hpe sat na matu. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, ayai aya byin ai lam ni, dinghku ni ayai aya byin taw nga ai lam ni, mungdan ayai aya byin taw nga ai ni, tinang asak hkrung lam hta ayai aya byin taw nga ai ni gaw, anhte a kata gaw shanu ai wa ga kaga rai taw nga majaw re. Yubak a madu, chyeju hpe jaw ya na, shaman ya lu ai wa hpe chyinghka n hpaw ya na, anhte kata gaw rawng ai wa gaw, hpa Anhte a myit masin hpe pat da ya wa, Karai Kasang hpe chyeju n kam dum ai, Karai Kasang hpang de n kam sit sa ai, nhtoi de n kam du ai, nhtoi de asak n kam hkrung ai, shamai shatsai chyeju jaw ai, chyeju tai lu na matu, chyeju n tai hkra galaw ya wa, yubak ga re ai. Dai majaw, anhte hku na myit masin chyinghka hpe hpaw na matu, Madu Yesu gaw tsun ai. Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 gaw, ngai gaw myit masin chyinghka, chyinghka gaw akawk na, ngai nanhte hpe ahkang hpyi ai. Chyinghka hpe ngai akawk nna nanhte na na, myit masin chyinghka hpaw ya rai yang, ngai dai wa kaw shang na nga tsun ai. Rau ru, rau sha, rau hpawng, rau de na nga tsun da ai. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni hku na, myit dum na langai gaw, Karai Kasang anhte salum kata hta n shang wa lu hkra, myit masin chyinghka hku na n shang wa lu hkra, Karai Kasang a htingnu chyinghka hta chyeju dum ai hte shi a man de shang u ngu ga hpa rai. Karai Kasang a man hta shang na, Karai Kasang hpe galoi mung nawku na, Karai Kasang hpe mungkan ga na asak hkrung lam hta, kaning re shara kaw mi rai rai, kaning re masa kaw du ai mi rai rai, Karai Kasang a chyeju hpe yin la ai ni, chyeju hpe shakawn ai ni tai na matu. The acts of worship through suffering, yak hkak ai hku na mung taw jau mai. Yawsep gaw htawng rawng nna ga htawng kaw jahkrat da ai ten hta mung Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang de rau re. Hpawhtipa nta gaw agung alau hkrup nna, dum nta madu jan grai tsawm ai nungba rai ang ai. Agung alau na ngai hte rau nga ga, nga na jaji gunglau timung, shi a bu hpun palawng hpe raw kau hkat ai yan mat wa hkra na, yubak hpe koi ai wa re. Karai Kasang hpe nawku ai wa re. Htawng kaw du timung, kaja dik ai bawng masha, htawng masha tai na, masha hpe chyeju jaw ai wa tai. Dai majaw Yawsep gaw masha hpe shaman ai wa. Yawsep a majaw Hpawhtipa nta gaw shaman chyeju hkrum ai da. Yawsep a majaw Karai Kasang gaw Egutu hpe shaman ai da. Dai ni anhte hpe mung hkrung ai Karai Kasang a hkai li ni, Karai a sun kaw na tu ai hkai amai ni shatai na, shi a shamai shatsai ai, shi a shaman ai, shi a gaw gap ai, pawn ba ai, shadaw shalan ai, shangang shakang ai, hkye hkrang mawai la chyeju hpe masha ni chye wa hkra, nang ngai dinghkrai hpe Karai Kasang jaw da, chyinghkrang langai hkrai sha nang gaw tsun mai n byin ai, nai hte lawm yang she n mu ai. Dai gaw byin hpa baw rai, kamu i hpa baw i, anhte mahkri lawm yang grau mu wa ai. Dai zawn rai. Dai ni anhte yawng dinghkrai ta gindun nna, htingnu kata hta na hkai mai ni zawn, anhte Karai Kasang hkai tawn da, hkai sun na, hkai mai ni zawn nna, Karai Kasang a man hta daw jau lu na matu, hkinjawng wa ngu ai Madu Yesu hpang de sit shang nna, daw jau hkam na matu, anhte du nga saga ai, Karai e, na a chyeju re ai ngu hpe yin la nna, Karai Kasang hpang de sit shang sa wa ga. Langai, Karai Kasang nang ngai a salum hta n shang lu hkra, chyeju hpe n shakawn lu hkra, chyeju hpe n yin la lu hkra, chyeju hpe n mu hkra, hpa baw pat shingtang da ai kun ngu hpe yin la na matu re, myit yu ga mu. Hpa baw wa pat tawn da ai rai kun? Eastern Gate jaw gaw Madu Yesu n du lu hkra pat da ai. Rai timung Madu Yesu bai du wa ai shaloi, chyinghka de malawng mat na re. Dai ni htingnu dai hpe, Yerusalem htingnu dai hpe, Muslim ni temple gap da ai rai timung, dai shara gaw htingnu hpe gap na nga tsun da. Dai ni ndai aten du wa sai aten ni rai. Dai re majaw anhte hku na, Karai a htingnu de, hkai n mai hkai li ni hku na, mam bum tawn da ai, hkauna madu wa gaw, shi a hkai n mai ni hpe, dan da shu da ni hpe, shi a mam bum de, dum de, woi wa na aten ni magang ai zawn, anhte mung ni nga ngu hpe dum nna, anhte asak hkrung lam hpe galoi mung sadi n ja ga, asak hkrung ga. Lahkawng, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe galoi mung anhte yin la ga. Roma laika daw kaba 9, kaji 16, kaji 17 kaw, ngai jahkring hkring hti ai mungga re. Gat lu na, gat shachyut na, gat chyang ai majaw lu la mung n re. Ngai kaji yang na dum ai. Anhte moi kama kaji pat hta, tenge dan hta, elementary school hta, muksa pyeng poi ngu nga, Myen hku muksa pyeng poi ngu re. Hpang hkrat na mi ga ga ga, tau kawk zawn mi hkawm hkawm, tau kawk kumhpa lu taw nga. Dai hku gaw nga. Rai yang, dai ni anhte gat tsawmra mi gat chyang na, tsawmra mi lawan ladan hpaga chye ga ai ni, tsawmra mi hpaji chye na, lawan ladan chye galaw lu galaw sha ai ni she lu su ga yang, labya laseng ni n mai sai, anhte n mai sai, anhte n mai sai. Grai byin ai ni she na re. Dai majaw, Karai Kasang a mung Roma laika 9:16, 17 kaw, gat shachyang lu ai majaw, gat lu ai majaw nang lu la n re. Nang galaw lu ai majaw lu la n re. N ga mi grai galaw lu ai, bungli ma grai lu galaw jin ai ni nga. Japan gaw matang na hkying gaw 400 yup na, bungli lahkawng jan jan galaw ai ni re. Bungli langai gaw, tinang Japan kaw na dum nta kumhpa jaw na matu, dum nta wang, dum nta manu jahpu jaw na matu, bungli langai gaw, tinang a kambau bungli hte seng na galaw na matu, dum langai gaw, hpa rai, masha hpe karum na matu. Dai majaw, Japan kaw na bungli grai galaw re. Nang kaw ma grai galaw di. Nang galaw lu, gade galaw lu, timung Karai Kasang ahkang jawng n mai pyi. Dai majaw, gat shajawng lu ai majaw, gat lu ai majaw, galaw ai majaw, nang lu la n re sha, shabyin ya ai wa, jaw ya ai wa, chyeju jaw ya ai wa majaw sha nang lu la hkam la re. Nang hpe ndai zawn re sharawt dat ai gaw, shi a mying ningsang hpe shagrau na matu she galaw re nga tsun da re majaw, dai ni ndai zawn anhte Karai Kasang a chyeju hte lu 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 sha nga mu nga mai, chyeju tai nna, chyeju tai ai nli ni tai lu hkra, shaman chyeju tai lu hkra nga pra shangun wa ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung dum ga, credit jaw ga, shi re. Galoi mung chyeju dum ga. Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu yang, hkam la ai hku nga ga. Dai majaw ndai 1 Korinhtu laika daw kaba 4 kaji 7 kaw ma rawng ai. Jaw ai wa sha n rai yang, nang hpa baw lu la a ta? Rai yang, nang lu la nga yang me, n lu la zawn hpa rai na nga nga a ta? Hpa rai na gumrawng nga a ta? Nye atsam, nye a marai hte ngai lu la zawn zawn, dai ni anhte nkau mi grai chye galaw ni a. Manang wa na chyeju a majaw, Karai Kasang hpaw ya chyeju a majaw she lu wa yang, nga wa yang, anhte chyeju n chye, grau na chyeju sa wa n dum ai, kanu kawa ni chyeju jaw na chyeju tai wa, masha tai wa yang, Karai Kasang kaw na sa ai. Dai hpe anhte n dum ai sha, anhte a marai atsam hte lu la zawn zawn, dai majaw 1 Korinhtu 4 kaji 7 hta, hkam la ai sha n rai yang, nang hpa lu a ta? Nang hpa baw lu ai i ta? Nang hpa baw lu ai? Dai ni, nu sha n shangai yang, labya laseng n nga. Kanu kawa ni sha n nga yang, masha ndai. Dai ni, chyeju dum poi, chyeju shakawn poi hta ngai hpa baw chyeju dum na kun yang, ngai gaw hpung masha ni a matu chyeju dum ai. Hpung masha ni nga majaw ngai daw jau lu ai, ap nawng lu ai, sak hkrung lu ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga kaw, kasa Pawlu gaw, ngai kyu hpyi shagu, ngai chyeju shakawn ai. Chyeju shakawn shagu nanhte hpe ngai dum ai. Ehpesu, Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 3, 1 Htesaloni laika daw kaba 1 kaji 3 kaw hku tsun ai. Pawlu gaw chyeju dum ai re. Karai Kasang hpe chyeju dum shagu, chyeju hkam la shagu, dai chyeju gaw gara hku na sa wa kun, Karai Kasang gara hku jai lang ai kun ngu shaloi, aw, de majaw rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpung masha ni hpe Karai Kasang kaw kyu hpyi shagu, shi chyeju shakawn na lam langai mi nga, hpung masha ni hpe jaw ya chyeju shakawn ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe dum shagu, hkam la wa shagu, n hkam la ai zawn n nga ga. Chyeju hpe malap ai ni, chyeju hpe n dum ai ni n tai ga. Hpang jahtum ninghtoi na kumla, wam bum kapaw wa na ra ai, laknak kaba ni, nuclear laknak kaba ni hte gap hkat na mungdan hten, mungkan hten na ra ai ngu kumla ni, nbung laru kaba byin wa na ra, ana zinli byin wa na ngu kumla ni ma gaw, jahtum ninghtoi na kumla rai nga. Mam bum de mam madan la nna, shu la na ten du wa sai ngu kumla gaw rai nga. Gaw kumla langai hpa baw rai. 2 Timote, 2 Timote daw kaba 3 kaji 1, 2 raw na re. Chyeju hpe malap ai wa, dai ma kumla re. Chyeju n chye dum ai wa. Dai majaw Karai Kasang a man gaw ging dan ai hku na, sharawng awng ai hku na, kungdawn ai masha rai timung, nawku jawng gaw ayan sa taw nga, htam shi alu ni gaw ayan bang taw nga, kabu gara shiga gaw ayan ahkaw taw nga tim, sakse gaw atai nga timung, chyeju n chye dum ai masha rai taw nga ai, hpa rai na re. Dai gaw, chyeju dum ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang a man gaw ging dan ai hku nawku ai wa n rai taw nga. Dai majaw ndai Hebre laika 12 kaji 29 gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hku daw jau lu hkra, chyeju dum chye ai myit rawng nga ga. Ndai basic re, masha tai na matu, masha tai na matu, Karai Kasang jai lang lu na matu, matut na shaman chyeju hkam la lu na matu, Karai Kasang a npu kaw shagrit shanyem nna, Karai Kasang a chyeju hpe yin la nna, Karai Kasang a chyeju hpe shalwi dat ya, ginlen dat ya, mahkra hpe mung anhte n malap ai sha, chyeju nhtang ai ni, chyeju chye dum ai ni, ging dan ai hku tu ai hpun ni zawn, hkai mai ni zawn, anhte chyeju tai na, shaman chyeju atsam hte shamai shatsai, chyeju jaw ai, jahkru shakat ai chyeju hpe byin wa hkra, anhte galaw na du grai ahkyak ai re. Dai majaw, chyeju hpe ginlen ga, chyeju hpe matut na, anhte hkam la ai hte maren, hkam la ai hku yin la nna, chyeju hpe malap ga, chyeju hpe ginlen ga, chyeju hpe htawng madun ga, chyeju hte matut na anhte asak hkrung nga pra sa let, hpan ai Madu, chyeju Madu, Madu Yesu Hkristu gaw aten du ai mahtau dum wa ai shaloi, dai ni Yerusalem Htingnu de Meshiya gaw Dawi a tingnyang hta bai du wa na ngu aten, du magang wa ngu hpe madum nna, Madu Yesu Karai Kasang a hkai mai ni, hkauna ni, yi hkauna ni rai nga ai hta, dai kaw tu ai hpun ni, nai mam ni, nsi nai si ni re ngu dum nna, naw hkrung, naw pra, naw tu nga yang, Karai Kasang a chyeju tai ai ni, mam dan la ai ten, bum la, mam dum de anhte hpe shu la na aten grai n du shi yang, matut na chyeju dum ai hte hkrung nga ga, tu nga ga, asak hkrung let matut na daw jau sa wa ga, ngu na, tsawra hpung masha ni hpe mungga hte, chyeju dum ai mungga hpe garan ai hku re yawng hpe Karai Kasang hput shaman ya u ga. akyu hpyi, akyu rai hpyi shi yang su matawng hkyen shanaw ni nge, wano, ni nge saga တစ်ခွန်း နှစ်ခွန်း ပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော် ဆုတောင်းတာက ဘုရားနဲ့ စကားပြောတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားကို respect လုပ်တယ်၊ ဘုရားကို honor လုပ်တဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားကို ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ တကယ် ရိုသေလေးစားတဲ့အနေနဲ့ ဘုရားကို အချိန်ပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ 37 ကြိမ်မြောက် ဆာလံ ပိုဒ်ငယ် 4 ထဲမှာ ဘုရားဝတ်၌ မွေ့လျော်ခြင်းရှိလော့လို့ ပြောပါတယ်။ အဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒ ပြည့်စုံရသောအခွင့်ကို ဘုရားပေးမယ်လို့ ဘုရားကတိရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းရအောင်။ မေတ္တာရှင် ဖဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော့်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကိုယ်တော်ရဲ့မေတ္တာ၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ကရုဏာ၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူး မကုန်ခန်းသောကြောင့် အခုချိန်ထိ အသက်ရှင်ခွင့်ရလို့ ကိုယ်တော့်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော့်ကို ကျေးဇူးတင်တဲ့အနေနဲ့ ကိုယ်တော့်ကို အထူးသဖြင့် ချီးမွမ်းတဲ့နေ့ရက် ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော့်ကို ချစ်လျက်၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို သိလျက် ဒီနေ့ ရောက်ရှိလာကြတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ ကျေးဇူးပြုတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ဆက်လက်လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဘုရားရှင်၊ ကိုယ်တော်ပြုပေးတဲ့ကျေးဇူး၊ မြင်ရတဲ့ကျေးဇူး၊ မမြင်ရတဲ့ကျေးဇူး၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ပြုတဲ့အရာတွေ ခပ်သိမ်း၊ အရာခပ်သိမ်းအတွက် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ မြင်တွေ့ရတဲ့အရာတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှေ့မှာ မြင်တွေ့နေရပါတယ်။ ကိုယ်တော် ဖန်ဆင်းတဲ့အရာတွေ အားလုံးဟာ သူ့နေရာနဲ့သူ အချိုအခါ အစိတ်အငါ အသီးသီး ရှိကြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်၊ ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရဲ့ တရားစကားအတွက်လည်း ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကြားရတဲ့ တရားစကားအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို အစဉ်အတိုင်း အစဉ်အမြဲ မမေ့လျော့ဘဲနဲ့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို ချီးမွမ်းတတ်သောသူ အယောက်စီတိုင်း ဖြစ်စေဖို့ရန် ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဒေသနာကို ဝေငှပေးတဲ့ ဆရာ အသက်တာမှာလည်း ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ ကျေးဇူးပြုလျက် ကိုယ်တော်ရဲ့အမှုတော်အတွက်၊ ကိုယ်တော်ရဲ့သာသနာတော်အတွက် ဆက်လက်ပြီးမှ ကိုယ်တော်အသုံးပြုသော သားကျွန်ဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ ဘိသိက်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဒီနေ့ ကြားနာရတဲ့သူ အယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ထိုတရားစကားအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို အစဉ်အမြဲ သတိရလျက် ကိုယ်တော် တစ်နေ့ ကျွန်တော်တို့ကို ပြန်လည်သိမ်းဆည်းတဲ့အခါမှာ၊ ကျွန်တော်တို့ကို တံပိုးခရာနဲ့ ပြန်လည်ချီဆောင်တဲ့အခါမှာ အယောက်စီတိုင်းဟာ ကိုယ်တော်ရဲ့ရှေ့တော်မှောက်မှာ တကယ်ပဲ ကျွန်တော်တို့ အဖိုးတန်တဲ့သူတွေ၊ ကိုယ်တော်နဲ့အတူတကွ ဝမ်းမြောက်နိုင်တဲ့သူတွေ ဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူး၊ ကိုယ်တော်ပြုတဲ့အရာတွေ အံ့ဩဖွယ်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ မိုးကောင်းကင်၊ နေလ၊ ကြယ်နက္ခတ္တာရာ အလုံးစုံတို့ကိုလည်း ကိုယ်တော်ဖန်ဆင်းပြီးမှ ကိုယ်တော်အုပ်စိုးတဲ့ဘုရား ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ သဘာဝလွန်တဲ့ဘုရား၊ သဘာဝအရာအားလုံး၊ အရာခပ်သိမ်းကို ကိုယ်တော်ပဲ ထိန်းချုပ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ဘုရားတကာတို့ရဲ့ဘုရား၊ ဘုရင်တကာတို့ရဲ့ဘုရင်လည်း ကိုယ်တော်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အရာခပ်သိမ်းဟာ ကိုယ်တော်ရဲ့လက်တော်မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို အစဉ်မပြတ် သတိရပြီး ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို အစဉ်မပြတ် ချီးမွမ်းတတ်သောသူ အယောက်စီတိုင်းဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိသားစု၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့တိုင်းနိုင်ငံ၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို မမေ့လျော့ဘဲနဲ့ ကိုယ်တော်ရဲ့နာမတော်ကို အစဉ်ချီးမွမ်းသောသူ၊ ကိုယ်တော်ရဲ့နာမကို အစဉ်အမြဲချီးမွမ်းသောမျိုးနွယ်ဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်အပ်နှံတယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ဤအသင်းတော်မှာ ကိုယ်တော်ပေးထားတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချစ်ခင်လေးစားတဲ့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်ဥက္ကဋ္ဌကနေစ အတွင်းရေးမှူး အားလုံးတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဒီနေ့ ဝိညာဉ်ရေးမှာ ဦးဆောင်နေတဲ့ ဆရာတွေ အသီးသီးတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်မှုအောက်မှာ တစ်နေ့တခြား ဝိညာဉ်ရေးမှာ တိုးတက်ကြီးပွားလျက် ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ဒီနိုင်ငံ၊ ဒီအသင်းတော်သာမက၊ ဒီမိသားစုသာမက တစ်ကမ္ဘာလုံးကို ကိုယ်တော်ရဲ့ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာသတင်းစကား ကြားသိနိုင်ဖို့ရန်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဆက်လက်ပြီးမှ ကိုယ်တော် ကျေးဇူးပြုတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးကို ဆက်လက်ပြီးမှ ချီးမွမ်းထောမနာပြုနိုင်တဲ့ ယုံကြည်သူအယောက်စီတိုင်း မိသားစုအသီးသီး ဖြစ်စေဖို့ရန်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ အထူးသဖြင့် ဆုတောင်းလိုပါတယ်။ ဒီနေ့ ဒီအသင်းတော်မှာ ကိုယ်တော်ပေးအပ်ထားတဲ့ ကြီးမားတဲ့ တန်ဖိုးဖြတ်လို့မရတဲ့ သားသမီးရတနာတွေအတွက် ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ တစ်ဖန်ပြန်လည် ဆက်ကပ်အပ်နှံတယ်။ ဘုရားရှင်၊ သူတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ သူတို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ၊ သူတို့ရဲ့ အာရုံထဲမှာ၊ သူတို့ရဲ့ အတွေးအခေါ်ထဲမှာ ဒီနေ့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးကို ချီးမွမ်းဖို့၊ ဘုရားရဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းဖို့၊ ဘုရားရဲ့ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းဖို့၊ ဘုရားကို သူတို့ရဲ့ စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့ အစွမ်းသတ္တိ ရှိသမျှနဲ့ ကိုယ်တော့်ကို ချစ်ဖို့ ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မှာ၊ ဆက်လက်ပြီးမှ သင်ကြားပေးနေတဲ့ ဆရာ ဆရာမတွေ တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော် အံ့ဩဖွယ်ရာ သူတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဉာဏ်ပညာပေးလျက် ဒီကလေးသူငယ်များကို ဒီနေ့ စာတန်ရဲ့ လက်ထဲကနေ ဘုရားရဲ့ လက်ထဲသို့၊ ဘုရားရဲ့ နိုင်ငံတော်ထဲသို့၊ ဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းထဲသို့၊ ဘုရားရဲ့ ကရုဏာထဲသို့၊ ဘုရားရဲ့ ဘုန်းတော်ထဲသို့ ခံစားနိုင်ဖို့ရန် ကိုယ်တော် သူတို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲကို ကိုယ်တော်ဘုရား ပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ဘုရားရှင် သင်ကြားပေးတဲ့ ဆရာ ဆရာမ တစ်ယောက်စီတိုင်း အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော် ဉာဏ်ပညာ ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ ပေးသနားတော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ ကဏ္ဍအသီးသီးကနေ ဒီအသင်းတော်မှာ ပါဝင်ဆက်ကပ်တဲ့ မိဘ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ တန်ခိုးကြီးသော လက်တော်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ရဲ့ မမြင်ရတဲ့လက်နဲ့ နေ့စဉ်တိုင်း ပို့ဆောင်တော်မူတဲ့ ကျေးဇူးကို ခံစားရတဲ့အတွက် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ သူတို့ကို အသုံးပြုလျက် ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဒီနေ့ ဖခင်ကြီးများ တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်ပါ။ သူတို့ရဲ့ လုပ်ငန်းဆောင်တာ အသီးသီးမှာလည်း ကိုယ်တော် ကျေးဇူးပြုတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူး ဒီနေ့အချိန်ထိ သူတို့ ခံစားရတဲ့အတွက် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးချီးမွမ်းနေခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် ဆက်လက်ပြီးမှ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးကို ဆက်လက်ပြီးမှ ချီးမွမ်းတဲ့ မိဘ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဖြစ်စေဖို့ရန်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဟာ ဒီနေ့ မမြင်ရတဲ့လက်နဲ့ နေ့စဉ်တိုင်း ကွယ်ကာပို့ဆောင်လျက် ကျေးဇူးပြုနေတဲ့ အကြောင်းအရာကို ဆက်လက်ပြီးမှ ဘုရားရှင် သူတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးကို ဆက်လက်ပြီးမှ ခံစားစေတော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင် ဖခင်တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် အထူးသဖြင့် ကွယ်ကာဆောင်မပို့ဆောင်လျက် ကျေးဇူးပြုတော်မူပါမည်အကြောင်း လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင် ဆက်လက်ပြီးမှ ဒီနေ့ ဒီအသင်းတော်ရဲ့ ဆက်လက်ပြီးမှ လုပ်ဆောင်နေတဲ့ ကိုယ်တော်ရဲ့ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာ သတင်းစကားကို ဝေငှသက်သေခံဖို့ရန်အတွက် သူတို့ လုပ်ငန်းဆောင်တာ အသီးသီး၊ ကဏ္ဍအသီးသီး ခွဲခန့်ထားခြင်း ရှိပါတယ်။ ဘုရားရှင်တို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဧရာဝတီသာသနာ ဆက်လက်ပြီးမှ ဒီ မဲဆောက် မိဘမဲ့သာသနာ တစ်ယောက် သူတို့ရဲ့ ဆက်ကပ်ခြင်း အသက်တာထဲမှာလည်း ကိုယ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးကို ဆက်လက်ပြီးမှ ချီးမွမ်းတဲ့ သူတစ်ယောက်စီတိုင်း ဖြစ်စေဖို့ရန် ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်အပ်နှံတယ်။ ဘုရားရှင် ဆက်လက်ပြီးမှ ဒီနေ့ ဒီတိုင်းနိုင်ငံအတွက်လည်း လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်အပ်နှံတယ်။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရွေးကောက်တဲ့ သမ္မတနဲ့အတူ ပြည်သူပြည်သား တစ်ယောက်စီတိုင်းအတွက်လည်း သတိရဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားရှင် တကယ်ပဲ ကိုယ်တော်ဘုရားဘက်မှာ ရပ်တည်လျက် ဒီနေ့ မကောင်းတဲ့အရာတွေ ပြည့်နှက်နေတဲ့ကြားထဲမှာ ဆိုးသွမ်းတဲ့ ဒီလောကကြီးမှာ အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ဘုရားနဲ့ ဖြောင့်မတ်စွာ ကိုယ်တော်ဘုရားနဲ့ စုံလင်သောသူများ၊ ဖြောင့်မတ်သောသူများ ဖြစ်စေဖို့ရန် ကိုယ်တော် ကွယ်ကာပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဟာ ဖြောင့်မတ်တဲ့သူ၊ စုံလင်ဖြောင့်မတ်တဲ့ ယောဘကို ချီးမွမ်းသကဲ့သို့ ကျွန်တော်ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော်ဟာ ချီးမွမ်းနေခြင်းတဲ့ ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဒီတိုင်းနိုင်ငံကိုလည်း ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ ကျေးဇူးပြုတော်မူပါ။ ဆက်လက်ပြီးမှ ကိုယ်တော်ရဲ့ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာ သတင်းစကားကို ဆက်လက်ပြီးမှ ဝေငှသက်သေခံနိုင်တဲ့ တိုင်းနိုင်ငံဖြစ်ဖို့ရန်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ သားသမီးတို့ရဲ့ တိုင်းနိုင်ငံအတွက်လည်း အထူးသဖြင့် သတိရဆုတောင်းပါတယ်။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ တိုင်းနိုင်ငံကို အုပ်စိုးတဲ့မင်း၊ ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်ဘုရားကို ကြောက်ချစ်တဲ့၊ ကိုယ်တော်ဘုရားကို ရိုသေတဲ့၊ လောဘကို မုန်းတဲ့ ခေါင်းဆောင်ကောင်းကိုလည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ ပေးသနားတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဘုရားကို ချစ်တဲ့ ခေါင်းဆောင်နဲ့ ဆက်လက်ပြီးမှ နိုင်ငံကို ကောင်းမွန်စွာ ထူထောင်လျက် ကမ္ဘာကို သာသနာပြုနိုင်တဲ့ နိုင်ငံဖြစ်စေဖို့လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ ကျေးဇူးပြုတော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ သားသမီးတို့ မြန်မာပြည်ထဲမှာ ကိုယ်တော်ကို ကြောက်ချစ်ရိုသေတဲ့ တိုင်းရင်းသား အမျိုးနွယ်များလည်း ရှိပါတယ်။ ဘုရားရှင် ဆက်လက်ပြီးမှ ကချင်လူမျိုးတွေအတွက်လည်း သတိရဆုတောင်းတယ်။ ကရင်၊ ချင်း၊ ရခိုင် မျိုးနွယ်စု တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးမှ လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ဘုရားရှင် ဒီနေ့ Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘုရားရှင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အောင်မြင်ခြင်းတခွန်ဟာ ထာဝရဘုရား ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘုရားရှင် သူတို့ရဲ့ လုပ်ဆောင်ခြင်း၊ သူတို့ရဲ့ ပြုလုပ်ခြင်း၊ သူတို့ရဲ့ စည်းဝေးခြင်း၊ သူတို့ရဲ့ တိုင်ပင်ခြင်း၊ သူတို့ရဲ့ လုပ်ဆောင်ခြင်း အမှုကဏ္ဍ တစ်ခုစီ တစ်ခုစီတိုင်းပေါ်မှာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့် ဒီနေ့ အောင်မြင်ရသောအခွင့်၊ ဝမ်းမြောက်ရသောအခွင့်၊ Satan wan na ko, ning ni ya ro khun, awng min chyaw law ya ro khun na, ကိုယ်တော်ရဲ့ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းရသော နိုင်ငံ ဖြစ်စေပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ နာမတော်ကို၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာ သတင်းစကားကို ဆက်လက်ပြီးမှ သယ်ဆောင်တဲ့ တိုင်းနိုင်ငံ ဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ ခေါင်းဆောင်အသီးသီးရဲ့ အသက်တာထဲမှာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား အုပ်စိုးလျက် ကိုယ်တော်ထံမှ လာတဲ့ ဉာဏ်ပညာအားဖြင့် ခွဲခြားနိုင်သော ဉာဏ်ပညာကိုလည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပေးတော်မူမည်အကြောင်း လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ သားသမီးတို့ရဲ့ တိုင်းနိုင်ငံထဲမှာ နေ့စဉ်တိုင်း ငိုကြွေး၊ နေ့စဉ်တိုင်း လေယာဉ်ဗုံးဒဏ်ကြောင့် နေ့စဉ်တိုင်း ငိုကြွေးမြည်တမ်း ဝမ်းနည်းကြေကွဲနေရတဲ့ မိသားစုတွေအတွက်လည်း သတိတရ ဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ဟာ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်၌ ရှိနေခြင်းဟာ၊ ကိုယ်တော်ကို ယုံကြည်ခြင်းဟာ၊ ကိုယ်တော်ကို ရရှိခြင်းဟာ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ထာဝရကာလနဲ့ဆိုင်တဲ့ အရာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာကို နားလည်ခံစားနိုင်ဖို့ရန်လည်း သူတို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲကို ကိုယ်တော်ဘုရား ပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ဒီနေ့ တဒင်္ဂအသက်ဟာ ကိုယ်တော်၌ပဲ ထာဝရကာလ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်ခြင်းကို ပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ အဲ့ဒီဘုရားကို မြင်တွေ့ခံစားနိုင်ဖို့ရန်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရား ဆက်လက်ပြီးမှ ပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ တိုင်းရင်းသားဒေသ အသီးသီးတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ၊ တိုင်းရင်းသားတို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ ဒီနေ့ အဲ့ဒီအသက်ရှင်တဲ့ဘုရား၊ မျက်မြင်မရတဲ့ဘုရားကို မြင်ရသကဲ့သို့ သူတို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ ခံစားနိုင်ဖို့ရန်လည်း သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါ။ လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်တယ်။ ဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တဲ့ဘုရား၊ အံ့ဩဖွယ်ဘုရားဟာ ဒီနေ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို ဒီနေ့ ခါနန်ပြည်ထဲမှာ သူတို့ နဲ့ ကွယ်ကာပို့ဆောင်လျက် မမြင်ရတဲ့လက်နဲ့ နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ကျေးဇူးပြုနေတဲ့ ကျေးဇူးရှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ယေရှုခရစ်ရဲ့ မြတ်သောနာမ၌ အလွန်ရိုသေလေးမြတ်စွာဖြင့် ဆုတောင်းဆက်ကပ်အနံှကြပါတယ်။ မေတ္တာတော်ရှင် ဖဘုရားသခင်၊ အာမင်။ Yawng hpe Happy Thanksgiving ngu na shawng nnan shakawn yu nngai. Anhte dai ni na chyeju dum poi nawku lamang hta ahkying ten jaw let sa du shang lawm ai nawku hpung masha langai hpra ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku na nawku hpung hte seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai, ngai hku na shana ra ai hpe grai n chana shi yang i, dai ni gaw chyeju dum poi re ai majaw gaw, ngai hku na chyeju dum ai lam hpe shawng nnan tsun mayu ai. Anhte shawng nnan chyeju dum mayu ai gaw, anhte nawku hpung a wenyi galu kaba lam hpe i, raw jet galu kaba wa na matu lam amyu myu hku na shang lawm let, anhte hpe lam woi ya ai, anhte a hpung up sara, sara kaba i, Doctor Reverend Labya La Seng hpe ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, chyeju dum ai lam tsun mayu ai, bai na anhte spiritual team ni yawng hpe ma chyeju dum ai lam tsun mayu nngai, bai na she EC kaw shang lawm ai langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte i ahkying ten galoi ma hpang hkan shachyut ting ma aten galu ai meeting rai ting ma i shang lawm ai, shang lawm ai n-ga, hkum ting dek nan woi awn shang lawm nga ai EC ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na anhte kanu num ni galoi ma shagawk ma nga, nawku jawng ma nga i, mai byin jang gaw yawng upside down yawng lu manage galaw ai kanu num ni langai hpra ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu na tsun mayu ai. Kaja wa i kanu num anhte nawku jawng gaw kaja wa shaman chyeju kaba gaw anhte kaja ja nan zet na kumhpan ai i, kanu nu ni hpe anhte lu da ai, anhte ba na re, ba shagu ma i, nta kaw ma shadu na, nawku jawng kaw ma shadu, nta kaw ma seng, nawku jawng kaw ma seng rai timung, ma galoi ma mani sum sai hte i, shang lawm ai, langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na anhte nawku jawng hta ra kaba ra kaji n nga i, galoi ma woi awn nga ai anhte kawa la shang lawm ai langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte ra kaji ra kaba i, anhte finance hku na ma anhte support nga ai kawa la ni langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, hpang jahtum hku na gaw anhte ramma ni i, ramma ni, anhte bat shagu, bat shagu, ya ramma ni ma law wa sai, anhte ramma ni hpe woi awn nga ai, anhte ramma ningbaw ni shang lawm nga ai, i lamang shagu hta shanhte ni grai kyin ai rai timung, last minute rai timung, shanhte chye tim n chye tim, shanhte shang lawm ai i, ramma ni ji kaba yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu na ngai hku na chyeju dum ga tsun mayu ai, anhte ndai poi lamang byin tai wa lu na matu, anhte mana kaw na i, anhte sa nhtawm, anhte grai tsan ai kaw na ting ma sa ai nkau mi i, bungli jahpawt de bungli sa shana de aten, kachyi mi nga ai kaw ting ma nang kaw, mawm sun li ai, shadu ai, nawku jawng jasan seng kaw na hkaw i, yawng shang lawm ai langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, grai nan chyeju dum ai lam shawng nan tsun mayu nngai. Anhte dai ni na nawku lamang hta gaw, anhte nawku ngut ai hpang i, anhte chyeju dum lusha hpe anhte hkam la na re ai, dai hpe gaw anhte shawoi na zawn fellowship hall kaw table set up galaw da ai, bai na she anhte meeting hall kaw ma anhte mai dung sha ai lam tsun mayu nngai, anhte sak kaba ai ni hte sara sarama ni i meeting room kaw anhte sha ga ngu, anhte meeting room kaw nga jang i, grai ahkyak ai VVIP ni hpe shadun ai ngu sha shadu na yawng hprawng ai i, n re ai ngu, wora maga de gaw ma ni, ma kanu ni re jang gaw i, table kaw shara n nga ai majaw re ai ngu, dai re majaw anhte shawoi na zawn sha re to go i, dai re majaw to go la na anhte asak kaba ai ni, individual ni gaw ndai meeting room de sa di na dung sha ya ma re ngu, anhte sha let shahta na i, anhte kanaw mazum ai lam de anhte sa wa na hku re ai. Bai na she anhte dai ni malu masha hkye hkam la ngut ai hpang i gaw, anhte htunghking ka hkrang hte mahkawn shakawn ai lam ni hpe anhte galaw sa ma na re ai, dai gaw anhte 4:00 aten kaw hpang na matu hpe anhte shakut sa wa ga, ngu ya 2:00 le 2:15 manit nga nawku ngut sai i, dai nga jang gaw anhte manit 45 gaw sha na aten nga ai, sumla gyet ai hpe gaw anhte sha ngut jang she anhte sum ne ne. Nawku ngut jang anhte sumla gyet la i, nawku ngut jang sumla gyet la le hkying yang gaw hpya kau ra sa na rai ndai gaw. Dai rai majaw nawku jawng ngut yang anhte group sumla hpe shawng anhte i shawoi anhte kyin ai majaw group sumla galoi ma n lu gyet ai ya, group sumla gyet gyet ngut jang nang gaw anhte gyet la mayu daram gyet la ngut ai hpang i anhte sha ngut ai hpang i gaw chyeju hte anhte ramma ni chyeju hte i anhte amai trash ni hpe anhte take out galaw ga, kawa la ni chyeju hte anhte jasan seng galaw ai ten hta kanu nu ni hpe anhte karum ga ngu na tsun mayu ai hpa nai nga kanu nu ni ya lahkying ka ra ai, dai rai jang salak hkai rai yang, shanhte ka n pyaw rai majaw, kawa la ni chyeju hte anhte shang lawm ya ga, bai na, hpung hte seng na shana ra ai laksan gaw, anhte lu wa na, bat nawku lamang hpe woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai. Tingnyang up jan maran seng nau mungga Rev. Dr. Labya La Seng, akyu hpyi hku na Sara Num Maw Wa Dun, alu ap Hpungtau Mahaw Tang Gun, Chyum Laika Hti Salang Lahtaw Zau Sam, Praise and Worship gaw kawa la ni hku rai na re, pianist gaw Shadang Mangai Ningshawng rai na hku re ai. Anhte lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na shana na nngai. Shawa alu 432, buga CM alu 245, htamshi alu 3565, laksan alu 6700, gawgap alu 90 yawng rai jang, mumi 1032 re ai, jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte lai wa sai bat shana da sai hte maren i, anhte Thanksgiving a matu, anhte htinggaw mi alu hpe anhte n jaw shi ai rai jang, anhte abawk dun hte anhte jan maran nang grawng kaw mai bang ai lam shana mayu nngai. Bai nna anhte hkyak hkyak gaw, hpang jahtum hku na ngai shana mayu langai mi gaw, anhte du wa na bat gaw, anhte du wa na htam na i mu-gun na ni hpe anhte ra lata galaw ai lam galaw na re ai. Anhte first week re majaw anhte poi taw bat re i, kachyi mi gaw galu na re hpang na bat, dai re majaw anhte kanu kawa ni chyeju hte ma ni hpe anhte jahpawt i, shawoi gaw anhte jahpawt breakfast ram sha jaw sha yang jaw sha na i, rai tim dai shin dai bat gaw chyeju hte anhte loi mi heavy breakfast or lunch hpe anhte jaw sha na woi sa wa ga, aten loi galu ai re majaw i, dai re majaw shanhte na matu ma asin pyi na matu, anhte du wa na bat hta gaw anhte ra lata galaw ai, dai ten hta anhte nawku hpung masha ni a yawng a lit nga ai hte maren, anhte yawng du nna e, anhte ra lata hpe anhte galaw mat na hku re ai. Nomination committee ni ma shanhte hku na shanhte bungli galaw taw nga sai. Dai hta anhte ra wa ai shara gaw, i, aw, ngai n byin na n tai na, ngu na n tsun ai sha, anhte ra wa ai shara gaw, anhte yawng shang lawm sa wa na matu jin jin rai sai, ngu hpe ma kam ai i, dai hta ma anhte yawng shang lawm sa wa na matu hpe saw lajin mayu nngai, ngai hku na gaw shana na gaw ndai hte rai sai, chyeju kaba sai. Dai ni na nawku daw jau ai lamang hta e, lam amyu myu hta ap nawng daw jau sa wa yawng ni a ntsa Karai Kasang grau na shaman chyeju jaw ya u ga. Ya ndai aten hta gaw anhte ni shawa mahkawn shakawn 52, A htum ai Yesu ngu hpe anhte ni yawng chyawm rawt na shakawn kungdawn ga. Dai ngut ai hpang anhte hpung up sara shaman ai hte ndai nawku hpawng hpe hpung jin dat na re. Anhte shakawn mahkawn hti hkum 52, A htum ai Yesu. Chyeju baw sumhpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Tunawng e up sin nga Yesu, myaw ra mi yawng hte mahkawn. Lamu mu na ni hkung taw ga, ngai hpe mung sharin ya rit. Hkra hta e tsawra dan nga, dai hte kamsham let ngai sin. Dai yang e nye Ebenezer, tsawra let ngai jung da na, dai hta grau na myit hkan nang yang, htaw sumsing mu ngai du wa. Ngai lam hta myu san masha wa, ngai hpe shi na lam woi la, dai wa kaw na, ngai kaw lu hkra, shi hte pra au sai gaw yang, Chyeju baw sumhpa rai nga ai, chyeju madu, masum langai sha rai nga ai, Ebenezer nlung hpe jung na anhte sak hkrung lam hta dai ni du hkra karum la nga ai chyeju madu rai nga ai, masum rai tim langai sha rai nga ai anhte a Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a lam woi gaw gap pawn ba ai, jahpring tsup, shadik shatup shangang shakang na, chyeju shabyin shatai ai chyeju akyu ara gaw, Madu hpe chyeju dum ai myit hte Madu a man hte sit shang nna, dingnyawm nawku nga ai sagu hpung masha ji nban langai hpra a hkum ngau sak hkrung lam, myit mang lam, lagaw lahkam lam, mahkra ntsa hta rai timung, lam amyu myu a majaw n lu du nga sagu hpung masha ni a ntsa hta rai timung, anhte langai hpra shawng lam sak hkrung lam hta rai timung, hkum ngau shagu hta rai timung, dai Yehowa Karai Kasang kaw na jahpring tsup shaman ai, shagup tsup ai, hkum sumhpa shaman ai chyeju gaw, ya e tut nawng dinggrin, dik tup anga nga shangun ya malit ga law. Amen. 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 Grai n bra wa shi yang, grai mu ai, malu masha hpe hkyen lajang da sai majaw, hpungtau Ruhta Dun kaw na chyeju hpe shakawn ya rit. Anhte hkyen lajang da ai malu masha hpe hkam la na matu akyu hpyi ap nawng la ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju hpe shakawn ai, dai ni nang Wa jaw ya ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta, anhte chyeju dum poi lamang ngu na anhte laksan galaw lu ga a majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, sa du shang lawm nga nang Wa kashu kasha ni langai hkrai a ntsa grau grau ai shaman chyeju hpe jaw ya nna, grau nna chyeju shakawn lu ai kashu kasha ni langai hkrai shabyin shatai la ya rit, ngu nna hpyi ga ai. Anhte ya ten hta, anhte mangai lusha hpe mung anhte hkyen lajang da ga ai hte maren, ndai lusha hpe mung anhte hkam la na rai nga ga ai. Malu masha hpe hkyen lajang ya nga ai nang Wa kashu kasha ni langai hkrai a ntsa mung grau nna shaman chyeju jaw ya rit. Anhte ndai malu masha hpe hkam la shaloi, anhte hkumhkrang hta ra nga ai n-gun atsam, shaman chyeju, hkam ja ai shaman chyeju hpe mung matut na nang Wa jaw ya rit, ngu nna anhte ja wa hpyi re. Ndai zawn e anhte hpyi ai shaloi, nang Wa chyeju hpe shakawn let hpyi nga ai shaloi, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hpe gang let hpyi ga ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen.